Assalamu alaikum. Aijja 3 tarík Epril 2025, bicíbbaror hóborot onorá beggúlunore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Bormár mazé búsa loiyé dé héçe 3000or uore manúic moriyóre 5000 foijjonto manúic gail óiye dé aziyar riputhot bair goijjé dé zana giyé. Bormár mazé búsa loiyé dé hítararé modot goríbolla militeri sorkare pablikor uore hámla gorá bondó goríbou hoi elan diléyo Keccamprir mazé pling loi hámla goijjé dé zana giyé. Bormár mazé búsa loiyóre pablik ókkol becá-becí moijjé ar hóti óiye dé hétolla bóli Eprilor 2 tarík óite 22 tarík foijjonto militeri sorkare pablikor ufor hámla gorá bondó goríbou dé zana giyé. Arkanot pablik ókkolore Mog bagir mazé golibólla becá-becí saf dedde zana giyé. Militeri gongsong Bocomuji Min Aung Hlaing Thailenor mithinor mazé zadde zana giyé. Bormár mazé búsa loiyóre manúic zon engorí hoctho fadde héçeyó militeri sorkare Camprir mazé bung loi hámla goríyóre becá-becí hóti goijjé dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyóre hóbor uore céc foijjonto saibólla beggúlunore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Giyói dé 28 tarík Marec 2025ot Bormár mazé 7.7 megnitiud loi búsa loiyé dé híbar mazé becá-becí górbari ókkol báñgiyóre, mosjid ókkol, kiyang ókkol báñgiyóre, héndilla becá-becí manúic moijjé dé héçe Eprilor 3 tarík binná 8 bazé bair goijjé dé riputhor mazé 3085 zon manúic moriyóre 4715 zon manúic gail óiye dé zana giyé. Militeri sorkare pablik ókkolore modot goríbolla yayi larái gorá bondó goríbou hoi elan diléyo Keccamprir mazé pling loi hámla goríyóre becá-becí manúic ókkol moriyóre héndilla manúic zon becá-becí gail goijjé dé zana giyé. Goto hailla Eprilor 2 tarík 2025or mazé militeri sorkarottún elan diyé dé Bormár mazé búsa loi becá-becí hóti óiye dé hítararé modot goríbolla Eprilor 2 tarík óite Eprilor 20 tarík foijjonto militeri sorkarottún pablik loi hámla gorá héndilla larái gorá bondó goríbou dé zanaiyé. Arkanot edde Palawa Mrunei mazé pablik ókkolore Mog bagiye Mog bagit golibólla becá-becí saf dedde zana giyé. Héndilla 18 bosór óite 45 bosóror bútoror fottek zon morotfuaindóttu Mog bagit gola foribóu dé yían elan diyé dé zana giyé. Fara zaiyóre óucoremu ókkolóre, raimmu ókkol loiyóre, mithing goríyoré elakar maincóre zanai diyé dé zana giyé. Hétolla bóli elakat bac gorédde pablik ókkol becá-becí sintat ar ferecanit asé dé zanaiyé. Bormár militerir gongsong Min Aung Hlaing Eprilor 3 tarík Thailenor decór mazé zaiyóre Bimstek mithinor mazé uçíbo dé zanaiyé. Zeçé Thailen ar Bormá dui decór sífore loi solla mocuwara goríyoré Bangladecór yayi tamodda Doktor Yunus loiyó boitók goríbo dé zana giyé. Militeri sorkare larái bondó goríbo hoiléyo goto hailla Camprir mazé militeri sorkare bung loi hámla goríyoré becá-becí górbari ókkol furi zaiyóre manúic zon becá-becí gail óiye dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibólla cenelore sabskraib goríyoré hóbor uore ceyar goríbolla beggúlunore aros gorá zar. Assalamu alaikum.